Ilulissani Kangiata Illorsua arfininngormat ammarneqarmat inuppassuit najuupput. Nunatsinnilu illorsuit taamaattut siullersaat takornariarfiulluartartumi ammarneqartoq neriulluarfigineqarpoq. Nuanneqaaq aamma tulluusimaarnarpoq, aamma qujamasunnarpoq. Innuttaasut kommunillu qangali piumasimasaat massakkut kiisami piviusunngormat. Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisarput nutaarsiassiini tanaalernerani sammissavarput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallartissaagut. Qaqortumi arnaq inuusuttoq 20-nik ukiulik Qaqortumi politiinit, Issittumi sakkutooqarfimmit Qaqortumilu innuttaaqataasunit ujaarineqarpoq. Ujaarineqartoq arfininngornerup ullaassaani sisamat tallimallu missaanni kingullermik takuneqartoq politiit oqaatigaat. Ujaarineqartoq Maja Heilmann 20-nik ukiulik tuattuuvoq, taartunik takisuunik nujaqarluni, 173 centimeterinillu angissuseqarluni. Maqaasineqalerami kavaajaq takisooq tujuuluk nasartalik qarliillu tamarmik qasersut kamippaallu qaqortut atorai Qaqortumi ujaasinermi saqqummiussat takutippaat. Taanna Qaqortumi arfininngormat ullaassakkut sisamat tallimallu missaanni kingullermik attavigineqarami suli ujaarineqartoq Qaqortumi politiineersup Kunuk Jakobsenip KNR-imut paasissutissiissutigaa. Politiit innuttaasunik apersuileruttorput arnamillu inuusuttumik ujaasinermi Issittumi sakkutooqarfik aammalu innuttaasut namminneq kajumissusertik atorlugu ujaasinermi peqataasut taassuma oqaatigaa. Qaqortumi innuttaasut quitik illuminnilu naqqup atai misissoqqissaassagaat politiinit kajumissaarutigineqarpoq. Suliamut tunngatillugu paasissutissaateqartoqarpat imaluunniit ujaarineqartumut tunngasumik allanartumik takunnittoqarsimappat innuttaasut politiinut nalunaaruteqarnissaat Kunuk Jakobsenip kajumissaarutigaa. Qaqortumi politiit oqarasuaammut 70 11 22-mut, tassa 70 11 22-mut attavigineqarsinnaapput. Uranimik misissueqqaarneq, ujaasineq piiaanerlu inerteqqutaalluinnartoq. Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuutissaat nutaaq iluatsissappat nunatsinni siunissami uranisiorneq sunaluunniit inerteqqutaalissaaq. Tamanna pillugu maanna Naalakkersuisut Inatsisartut inatsisissaannut siunnersuummik tusarniaaleruttorput. Naalakkersuisut siunnersuuteqarnermikkut uranimik misissueqqaarnermut, ujaasinermut piiaanermullu inerteqquteqarnissaq anguniarpaat. Siunnersuummut tunngavigisaq tassaavoq inatsisikkut atueqqusinngilluinnarnermut politikkip eqquteqqinnissaa pillugu naalakkersuinikkut kissaateqarneq. Naalakkersuisut siunnersuutiminnut tusarniumminni taamaallapput. Taamaakkaluartoq Naalakkersuisut annerpaaffiliisariaqarsimapput. Siunnersuumimi allassimasoq aatsitassat allat pineqartillugit annerpaamik 0,01 procentimik uranitaqarpata inerteqquteqarneq atuutissanngitsoq. Aatsitassarsiorfiginiarneqartorli ukiorpassuanngortuni akerleriissutaasaqalunilu oqallisaaqisoq Kuannersuarni aatsitassarsiornissamik suliniut tassani qaqinneqartussatut siunniussap uranitaa 0,03 procentip missaanniippoq. Inatsisissatut siunnersuut akuersissutigineqassappat inatsisitaassaq aatsitassarsiortut malinngippassuk politikerit akuersissutinik unitsitsisinnaanermik pisinnaatitaaffeqalissapput. Inatsisaatsuliornerlu akiliisitsinermik kinguneqarsinnaalissaaq. Nunatsinni ulluni marlunni coronartoqanngereersoq napparsimasumik ataatsimi Nuummi arfininngormat nassaartoqarpoq. Tunillatsissimasoq Danmarkimit nunatsinnut tikinneranit ullut tallimat qaangiuttut misissorteqqinnerani coronaviruseqartoq paasineqarpoq. Tunillatsissimasup angerlarsimaannaqqusaanini malissimavaa Taamaammat Nuummi tunillaassuuttoqarnissaanut aarlerinartoqanngitsoq Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarput. Taamaattoq tunillatsissimasup nunatsinnukarnerani qanittuaniissimasut soorlu timmisartumi issiaqatigisimasai 46 misissorteqqissasut aalajangerneqarpoq. Taakkua amerlanerpaartaat Nuummiittut arfininngormat misissortittut tunillatsissimanngitsullu nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Sinnerilu Nuup avataaniittut ullumi misissortittut ilanngullugu nalunaarutigalugu. Avannaata Kommuniani eqqagassanut ikuallaaviit amerlanerpaartaat atorsinnaanngillat. Kommunimilu tassani eqqagassarpassuaqarnera arlaleriarluni tusarfigineqartuartarpoq. Taamaattumik silami ikuallaanissamut immikkut akuersissut qaammatini pingasuni atuuttoq kommunimi tamani Ilulissat minillugu juunip 18-iani pissarsiarineqartoq nuannaarutigineqarpoq. Upernavimmi aamma eqqagassarpassuaqalersimasumi eqqagassalerinermut ingerlatsisoq aamma nuannaarpoq. Qaammatit pingasut taakku sapinngisamik atorluarniassavagut immikkut akuersissuteqartoqareersorlu eqqakkat naafferakkaanik ikuallattaratsigit ikiliartulertorput. Eqqaavissuaq ulikkaavikkaluarami allaat eqqagassat inissaarukkaluarlutik. Eqqagassalerinermik ingerlatsisoq Nicky Christiansen Avannaata Kommuniata nittartagaani taama issuarneqarpoq. Uppik miinnaqaaq. Kangiatami illorsua Ilulissaniittoq arfininngormat ammarneqarpoq. Illorsuaq uppittut milersutut ilusilersorneqarsimasoq illorsuit taamaattut nunatsinni pilersinneqartut siullersaraat. Innuttaasorpassuillu arfininngormat ammarneqarnerani takussaapput. Taakkua ilaat marluk borgmesterilu illorsuup atorluarneqarnissaannut neriuuteqartut naapippagut. Kangiata illorsuanut iseraanni sermeq pillugu paasisassarsiortoqarsinnaammat takuniaasut nutaanik ilisimasaqalerlutillu takusariikkaminnik ilisarsipput. Assut alutornarpoq. Uani soorlu takusara aamma nunap assinga kangiata assilinera tappavani aalisartarnikooriarama ukiut nikerarnerani ilorpariartornera nammineq takullugu alutornarpoq. Takusassat paasisassallu kisimik alutorsaatigineqanngillat. Illorsuarmi illussanik titartaasartumit Dorthe Mandrupimit uppittut milersutut ilusilerlugu titartarneqarsimasoq maluginiarneqartunut ilaavoq. Assorujussuaq kusanarpoq aamma alutornaqaaq ilusaa, uppittut inissisimagamik soorlu tingilertutut taavalu aamma iserlugu assorujussuaq paasissutissanik assigiinngitsunik atuarneqarsinnaasunik, ilisimatuut misissorsimasaannik atuarlugit assorujussuaq soqutiginartorujussuuvoq. Illorsuup suliarineqarnera 152 millioner koruunit missaannik akeqarpoq. Namminersortioqartussat Aningaasaateqarfiup Realdaniap, Qaasuitsup Kommuniusimasup maanna Avannaata Kommuniata peqatigiillutik aningaasaliiffigisimallugu. Borgmesterillu illorsuaq nuannaarutigeqaa. Nuanneqaaq aamma tulluusimaarnarpoq, aamma qujamasunarpoq. Innuttaasut kommunillu qangali piumasimasaa massakkut kiisami piviusunngormat. Atorluarneqassasorlu neriuutigaa. Isumalerujuuvoq Ilulissarmiunut aammalu nunatsinnut siullerpaajugami illorsuaq taamaattut nunatsinni pilersinneqartussani. Uatsinnut takornariaqarnikkut isumalerujussuusussaavoq aamma kisianni innuttaasunut ilisimasaqarnikkut sermip avatangiisip ilinniartinneqarnerani iluaqutaasussaagami atorluarneqarnissaa naatsorsuutigilluinnarpoq. Ilulissat takornariaqarfissuuvoq, coronaqannginneranilu takornariat ukiumut nalinginnaasumik tikittut 30.000-it missaanniittarlutik. Illorsuarmut pulaartut ukiumut 27.000-it tungaanut amerlassuseqartarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taakkulu pulaartillutik sermeq Ilulissallu avatangiisaanniittut iluliarsuit pillugit apeqqutit makkua ilaatigut akissutissarsisinnaassassavaat. Sermersuaruna qanoq pinngorsimasoq. Taavalu aamma qanoruna sermersuarmi iigariartortoq, anillakaakkiartorluni iluliarsuanngorlunilu. Nunatsinni sumiiffinni allani tallimani illorsuit paasisassarsiorfiusinnaasut pilersinneqartussaapput. Kangiatalu illorsua illorsuarnik katillugit arfiniliusussani oqaatigereerikkatsitut siullersaavoq. Taavalu silassamik ilimasaarut Takkajaaq aqagu marlunngornermoortoq Qanorup naannginnerani saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnissaaq kippasimmik suffarilluni. Tamaani ataatsip tallimallu akornannikiassaaq. Upernavimmi aamma seqinnissaaq putsersinnaassallunili. Kiaganilu issinngikkuni pingasut tungaanut kiassangatinneqarpoq. Uummannamiit Nuuk tikillugu aamma seqinnilaanngikkuni seqinnissaaq sumiiffiit ilaanni sialualaarsinnaalluni. Qeqertarsuup nalaani ullup aallartinnerani siallissaaq masannartuliorluni nittaassinnaalluniluunniit. Nuummilu ullup aallartinnerani nuiassaaq ullullu ingerlanerani siallersinnaalluni. Sumiiffiit ilaanni avannamik avannaq kippasimmillu anorsarinnguttartumik suffarissaaq. Qeqertarsuup nalaani nillernerpaalluni ataatsip arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Paamiuni Kujataanilu nuiassaaq, Paamiunilu siallingaatsiarluni. Kujasikkanngitsimmik anorsarinnguttartumik suffarissaaq. Kujataata sinnerani avannarpasinnerusumi sumiiffiit ilaannaani siallerluni kujasinnerusumilu putsilertarsinnaalluni. Sisamat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuiallunilu putsilertassaaq aammali seqinnilertarsinnaalluni. Unnukkut siallilissaaq marluk arfinillillu akornanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini siallerlunilu nuiassaaq. Ullup ingerlanerani atorsaanerulerluni seqinnilissalluni. Aammali putsilertarsinnaassaaq. Kujasimmik suffarilluni tamaani pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi Qanoruumi saqqummiussinnaasagut. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.